Bagaimana penanganan batuk pilek karena alergi pada anak? Halo, saya Apotek Rio, apoteker yang peduli kalian semua. Ciri-ciri batuk pilek karena alergi pada anak yaitu pagi-pagi sang anak batuk pilek. Jika sudah menjelang siang, maka batuk pileknya mereda. Ini kemungkinan batuk pileknya disebabkan oleh karena alergi. Karena apa? Karena batuk pileknya mempunyai pola waktu tertentu. Jika sang anak sudah terkena alergi, solusi obat yang aman dan bisa diberikan dalam waktu jangka panjang yaitu golongan cetirizine. Bisa cetirizine sirup, contohnya seperti ini, lersin sirup, atau cetirizine drop, seperti contohnya ini, Serini atau lersin drop. Tetapi ingat ya, obat-obat tersebut tidak boleh diberikan untuk anak di bawah 2 tahun. Jika anak kalian kurang dari 2 tahun, maka segera konsultasikan ke dokter. Tapi tetap perlu diingat, terapi utama untuk anak-anak yang batuk pilek karena alergi adalah hindari zat pemicunya. Kita harus cari tahu sendiri, apakah anak kita itu alergi terhadap debu, polusi udara, seperti asap rokok, asap kendaraan, AC yang kotor, atau udara AC yang terlalu dingin. Dari bulu boneka, bulu hewan peliharaan, spray bantal guling yang kotor, dan lain-lain. Atau karena dari makanan atau minuman, seperti ciki, coklat, permen, es krim, dan lain-lain. Seperti ada pepatah yang bilang, mencegah lebih baik daripada mengobati. Dan ini sangat berlaku bagi batuk pilek karena alergi pada anak. Demikian konten saya kali ini. Semoga bermanfaat untuk kalian semua. Tetap semangat, jaga kesehatan. Wassalam.